Það er heitt. Sennilega heitasti dagur ársins hérna á Suðvesturhorninu. Svo heitt að ég sá eldsneytiseyðsluna á bílnum hjá mig bara rjúka upp úr öllu valdi á hann þegar hann var að streða við það. Hann á að birta 2 á hitamælinum í mælabáðinu. En allavega, ég vildi allavega bara vara ykkur pílundu við því að eins og sannur Íslendingur þá blir sennilega fátt annað tala en veðrið og sólskinið næstu mínúturnar. Þó kannski út frá aðeins annarri nálgun en landin svona almennt sem að getur ekki þagað yfir og segja hann hvort sem hann stættur hérlendis eða erlendis. Ég er nefnilega með fullkomlega optimiseraðan líkama. Ég er með fullt hörund til að grípa hvern einasta sólargeisla og framleiða D-vítamín. Ég er með nettan ísbjarnarfeld á öxlunum og ég er með líkamslag og fituprósentu á við heimskautasel. Fullkomlega optimiseraðan líkama fyrir myrkur og kulda. Og ég er ekkert endilega í mínu besta formi þegar hitinn er svona mikill. Ég talaði ábyggilega það í fyrra þegar ég var bara við Snorrastaðatjarnir hvað ég er hrifinn af þessum litlu óþekktu svona óslípuðu demöntum í svona nær umhverfi þéttbýlis. Það kíkja á eitt svona stað núna, það er gjá sem heitir Hrafnagjá. Þannig kannski ekki eitthvað, ég held hún sé nokkuð flott. Skýrt þá hún sé 30 metra djúp og þröng, kannski ekki manngengi, veit það ekki, en falleg. Kíkjum þangað. Þessi gjá er partur af sprungubeltinu sem að má sjá milli Reykjanesbrautar og Þráinsgjaldar og einn af þessum stöðum sem að ég horfi alltaf á hverjum degi sem ég keyri norður Reykjanesbrautina frá Keflavík eða Reykjanesbæ til norðurs til Reykjavíkur. Þá horfir maður inn eftir ef að skyggni er í lagi inn að Fagradalsfjalli og Þráinsgildi og þá sér maður svona eiginlega eins og húðslitsmerkin í landslaginu þar sem að Ísland er að gleiðna í sundur. Ég hef alltaf veltið fyrir mig hvernig væri að labba þarna inn eftir. Fór aðeins að kanna málið, komst að því að þarna er gjá sem heitir Hrafnagjá, hún er bara hérna rétt hjá. Þannig að ég parkeraði bílnum hérna bara á stæðinu litla, svona svo útsýnisreststoppinu hérna við gatnamótin inn að Vogum. Ég skal setja það bara sem staðsetningu 1 hérna í lýsingunum fyrir neðan. Þaðan löpum við eftir velmerktri leið hérna til gulum hælum, bara aðstöð 500 metra eða svo inn í land. Þar ég var að koma að gjánni, komist þar niður, stefnum meðframinni til norðurs, aðra cirka 500 metra og þá ætti dýrðin öll að blasa við okkur. Kíkjum hann það, gott að vera smá löputúr. Komið á okkur smá vegbút sem er væntanlega partur af línuveginum fyrir rafmagnslínurnar sem eru hérna. Annars, þó að leiðin sé merkt, þá er þetta bara stikur. Þetta er bara stikuleið, það er engin stígur eða vegur. Þannig að hér er gott og mikilvægt að vera í góðum skóm. Við erum að ganga á gömlu úpnu hrauni. Þannig að hér er auðvelt að misstíga sig, passa upp á góðan öklastöðning, þykka sóla því þetta er hart undir og bara sterka skó því að þetta getur auðvelt að rifið einhver þunnildi. Þannig að vera vel skóaður. Nú ætlum við að vera að koma að gjánni. Eins og þetta er ekkert mikið meira en 500 metrar, eitthvað svoleiðis. Hún er alltaf dýpri, það á að vera dýpri og brattari hérna innfrá þangað sem við ætlum að fara. En hérna er skriðan sem hægt er að fara niður. Ég ætla að feta hérna niður, höldum áfram þaðan. Ótrúlegt, það sem kemur hérna niður. Gjörbreytist, það hverfur alveg hljóðið, þagnar alveg Reykjanesbrautin, umferðin. Hér er bara komin út í guðsgræna náttúruna. Svo mér svo heitt að ég ætla að brjóta þess reglurnar og skegnast á bak við tjöldin. Bara svo þið viti hvað ég er að leggja á mig fyrir þetta allt saman. Ég er að kapna heita. Ég er einn á ferð, ég er einn að mynda, ég er ekkert með einhvern með mér til þess að mynda mig. Þannig að til þess að ná þessu skoti, þá þurfti ég að hlaupa niður eftir, skilja myndavélina eftir, setja hann í gang, hlaupa upp eftir aftur, labba aftur niður og ná myndinni. Bara, vitið þið. Ég vil bara einhver kunna að meta það hvað ég var. Herri, höldum áfram. 500 metrar cirka inn eftir, þá erum við komin að gjánni þar sem hún er dýpst. Það er ekki bara þessi hamraveggur, þar á hún að kafa svolítið niður ofan í jörðina. Ég veit ekkert eins og sé hvort þú komist ofan í hana. Það kemur bara í ljós. Svo er spennandi að sjá, ég hef ekki búin að heyra í neinu mófuglalífi hérna sem ég er svolítið hissa á. Bjóstu að hér væri mikið líf, en við sjáum til hvort við getum drónað svolítið líka. Já, við sjáum að gosið er allavega í pásu í augnablikinu. Gosmökkurinn ætti að standa þarna upp, þetta er Fagradalsfjall, ætti að standa þarna upp á miðjum toppnum á fjallinu. Það er ekkert að gerast í augnablikinu. Það byrjar ábyggilega aftur fljótlega. Sjáu þetta, hérna er svona allstaðar er bara lyng í kring
en það kemur smá blettur þar sem að vex grámosi. Þegar svona þá vitum við að hérna hefur glæpamaður verið borinn til grafar. Hér stór klettur sem hefur einhvern tíma losnað úr. Það flott að sjá litamuninn í honum. Sennilega, ég gerir ráð fyrir brotsárið þar sem hann hefur brotnað frá restina af berginu, væntanlega hérna fyrir ofan. Það flott. Ok, og hérna opnast þetta svolítið upp. Hamraveggurinn farinn að minna ískyggilega mikið á Almannagjá á Þingvöllum. Það verður allt svona flatara og sléttara. Það er svona mikið vellir hérna, þetta er bara mói. En þarna út frá, cirka þarna, held ég hún sé dýpst. Skulum kíkja á hana. Það var auðvitað eins og við mannin mælt strax og drónin var komin á loft. Það er ekki búin að heyra í stökum fugli á svæðinu, en strax og drónin kom á loft þá birtist spóinn. En það er bara þannig, það er ekkert við því að gera, það bara lendum við aftur og við notum bara myndavélina. Við höfum ekki truflað að blessa dýralífið, þeir verpa hérna í kring, sko, þannig að mikilvægt að bera virðingu fyrir því. Ég náði þó að sjá eitt á myndunum, veit ekki hvort að þið sáu það, fyrir svo eftir hvort ég leiði að vera með í klippingunni, ég veit það ekki. Það er einhver svona frauðplastkubbur, einangrunarplastkubbur þarna ofan í gilnum. En nú verði ég aðtöku hvort ég komist niður, þegar ég verð að taka hennar kubb og fjalla, en það ræðir að ljóta að það sé svona drasslón í svona náttúruperlu. Ok, mér sýnist ég veit ekki hvort ég hlýt að komast þetta hérna megin. Svíla þarna niður, þarna upp og ég held að kubburinn sé upp á syllinu þarna hinum megin. En hérna er þetta orðið svolítið hátt, sko. Vá, hvað þetta er skrítið. Ég veit ekki hvort það heyrist í mér. Strax ég kom þetta niður, þá hrundi hitastigið, það var allt svona rakt, kalt og svona megn rotnunar gróðurlykt. Og hérna, til að gera sögur svona áhugaverðri, samt alveg satt. Það er skrítið, það er allt í svona litlum smáfugla hræjum hérna, svona í mismunandi stigum. Ég sá reyndar einhverja smá leifar að drasli í viðbót, en ég get ekki tekið þetta allt. Ef allir taka með sér eitt hlut, þá hægt og rólega hreinsum við landið upp vonandi. Jæja, þetta hafðist. Þetta er Hrafnagjá, lítið fallegt svona sprungugil hérna í sprungubeltinu á Reykjanesskaganum. Virkilega mæli með þessu. Þetta er úr alfaraleiðin en samt í alfaraleiðin má segja, því að gríðarlegt magn af fólki keyrir hérna fram hjá Reykjanesbrautinni rétt hjá hverjum degi. Mæli hjartalega með þessu, göngum bara vel pössum okkur, þetta er alltaf ótroðið, þannig að berum virðingu fyrir ósnortinni náttúrunni. Ef við finnum rusl, endilega grípum eitt stykki með okkur og förum við tilbaka, þannig hreinsum við þetta allt saman hægt og rólega upp. Njótum þess bara að kíkja út í náttúruna og svona finna svona smá athvarf frá svona dagsins amstri til að vera svolítið dramatískur. Herri, ég og frauðplastkubburinn vinnur okkar ætlum að fara stefnum tilbaka. Ef þið viljið kíkja hérna þá set ég staðsetningu þar, bílastæðið sem staðsetningu 1 í lýsingunum fyrir neðan og bara staðinn hérna þar sem ég sitt sem staðsetningu 2, þannig að þið getið fundið þetta, GPS-snitin. Takk fyrir að koma með í labitúr og við bara sjáum næst.